kaba den kuadro di e dianan, e periodo di karnaval i riba e dianan di marcha di karnaval. Den e rueda di prensa anterior nos a pasa kaba riba e medidanan ku a keda tumá entrante 18 di yanüari i ku lo konta sigur te ku 9 di febrüari, ku ta e medidanan espesialmente pa e kategoria di vehíkulonan manera quad, motorcycle, brommer, scooter. Mi kier a djis pasa lihe lihe riba e infrakshonnan ku nos ta wak pa loke ta trata e kategoria di e vehíkulonan aki i tambe mi ke duna un splikashon djis aki rato tambe riba e parti di hèlm, kiko nos ta konsiderá komo hèlm adekuá. E infrakshonnan manera nos a bisa bia pasá ta dokumento di e vehíkulonan aki ku no ta na òrdu. Òf di kual e shofèr n'e momentu ei ku e wòrdu pará dor di polis òf miembronan di VKC no por mustra e dokumentonan aki. Trata kinan di sea rijbewijs di e shofèr mes òf seguro, belasting i tambe su karchi di keur. Tambe vehíkulonan ku no ta den un bon estado tékniko pa ta riba kaminda públiko. E shofeurnan ku ta kore e vehíkulonan aki di kual e kategorianan ku bo mester tin un hèlm p'e i nan no tin esaki i e shofeur di e vehíkulonan aki ku ta pone fever riba kaminda públiko. Anem a bisa e periodo aki a kuminsá konta kaba for di 18 di yanüari i e ta keda na vigor te dia 9 di febrüari. Kiko ta e prosedimentu ku ta sigui pa loke ta trata e vehíkulonan aki? Na momentu ku nos para e tipo di vehíkulonan aki riba menshoná i resultá ku e shofèr a kometé un di e infrakshonnan ku mi a kaba di menshoná aki, e shofèr ta haña un prosèsverbal. E auto, of e den caso aki e brommer, e scooter of e quad ta bay riba kran, e ta bay warda. Anto e chauffeur ta haña un un papel cu ta e bewijs un ename cu ta indica cu el a e vehiculo a wordo di a wordo kita afe dje. Y mesora e procedura tambe cu mi ta splica e chauffeur entrante ki dia e por pasa pa e por haña su vehíkulo bèk i bou di kua kondishon òf kondishonnan e ta haña esaki. E kondishon, e kondishonnan pa por saka e vehíkulonan aki ku wòrdu kitá ta ku e vehíkulo ta keda saká despues ku e shofèr òf doño di e vehíkulo hasi e transakshon. Ministerio Públiko paga gastunan di transporte di kran i tambe eventualmente e dianan ku e vehíkulo aki a permanesé wardá i tambe e motibu pakiko e vehíkulo a wòrdu kitá keda anulá. Pues si por ehèmpel e vehíkulo a wòrdu kitá pasobra su seguro no tabata na òrdu, anto un dje kondishonnan ta, banda di esunnan bo menshoná, E tin ku bai paga su seguro tambe, asina ei e por haña su vehíkulo bèk. Importante pa nos sa i pa tur hende sa kua ta e dianan riba kual òf entrante kua dia por saka e vehíkulonan bèk. Esaki ta hopi importante i ta bon pa tur hende tuma nota di dje pa despues nos no bai haña nos ku hende ta bini bin reklamá ku nan tin ku saka e vehíkulo awe. Pero tene kuenta ku tur vehíkulo ku keda kitá den e periodo ariba menshoná ta keda entregá bèk entrante 12 di febrüari 2016. Ke men di kita bo vehíkulo, bo ta pasa e dianan di karnaval sin dje, anto dia 12 di di febrüari por kuminsá tuma e vehíkulonan aki bèk. Únikamente shofèrnan di kua nan vehíkulo a keda kitá te ku fin di siman marcha hubenil pa motibu di kore sin hèlm, eseinan por haña nan vehíkulo dia 3 di febrüari bèk. Pues, si bo vehíkulo a wòrdu kitá pa motibu ku bo no tabatin hèlm, ya, te ku el a wòrdu kitá te ku e fecha di 31 di yanüari ku ta dia di marcha hubenil, Eseinan por haña nan vehíkulo bèk si nan presentá ku un hèlm adekuá dia tres di febrüari. Pa tur e otro infrakshonnan bo tin ku bini e ora ei dia 12 di febrüari pa tuma bo vehíkulo. Pa infrakshonnan di hèlm despues di 31 di yanüari, ke men si topa bo despues di 31 di yanüari sin hèlm, e ora ei bo tambe ta bai kai den esunnan ku ta bin tuma bo vehíkulo bèk entrante 12 di febrüari. Oke. Awor ta hopi importante pa bia pasá el a bini dilanti kaba i ta bon pa nos ban asentuá kiko Kuerpo Polisial i Ministerio Públiko ta konsiderá un hèlm adekuá. Nos ke trese esaki dilanti pa evitá mañan djoske e diskushonnan innesesario kisas den prensa òf den públiko kiko polis ta konsiderá i Ministerio Públiko ta konsiderá hèlm adekuá. Esaki ta e kondishonnan ku e hèlm tin ku tene, tin ku kumpli kuné, anto si esei no ta e kaso, nos no ta diskutí, ta wòrdu konsiderá ku bo ta kore sin hèlm. Ya. E mester ta di un konstrukshon fuerte. E hèlm mester ta den bon kondishon. Di parti pafó e hèlm mester ta di un material duru. Parti paden e mester tin bon furo i sufisiente espasio pa e por wanta shòk. E mester tin faha, E mester tin un faha di material fuerte ku ta sera bou di kachete di esun ku naturalmente ta bistié i e mester ta disponé di buraku na altura di orea ku esun ku ta bistié por skucha bon. Bueno, esaki ta e kondishonnan básiko ku eksigensianan básiko ku e hèlm mester kumpli kuné. Si esei no ta e kaso, anto e ora nos ta konsiderá ku bo no tin un hèlm adekuá i ta wòrdu konsiderá ku bo ta kore sin hèlm. Oké, lokual ku ta hopi importante tambe pa nos splika, na momentu ku e vehíkulo di un dje kategorianan ku ariba ku mi a menshoná ei wòrdu kitá, e vehíkulo ei ta bai riba kran, e ta wòrdu wardá. Si resultá ku bo vehíkula bo vehíkulo tin un defisiensia, pues téknikamente e no ta bon, ta resultá ku un kondishon pa bo sa ku e vehíkulo ta ke mester bai keur promé òf si e no di keur e mester e mester bai keur. Tene kuenta ku tur e proseso ei di ku e vehíkulo bai hib'é warda, despues ku e vehíkulo bai keur bou di supervishon di polis, Despues bin bek, bin warda e vehíkulo. Despues abo kabe regla e sobrá dokumentonan di e vehíkulo aki. Kada bia, kada un di e karedanan aki e krant ta kobra. Ya, i ta ku krant partikulier nos ta traha, krant privá, pues tene kuenta ku pa kada kareda nan ta kobra. Esei ta pa bo haña un bista ta kuantu sèn lo bo tin ku paga si pa kada un dje karedanan ei e krant tin ku sali. Pa bai keur bo vehíkulo, bin ponele bek, kit'é fo'i bo. Pues ta p'esei nos ke pidi tur hende, si bo vehíkulo no ta den un bon estado di di kondishon tékniko, no sali kas kuné, pasobra e ta sali bo hopi karu. Ta bon pa nos alertá esaki delantá, pa evitá ku mañan hende ta rabia òf bisa ku polis, Ministerio Públiko no a partisipá esakinan. Ok, mi kier a pasa palabra awor pa Ministerio Publico, señor Fiscal Denali, cu ta bay papia un tiki over di actua robes sinti un bes y na final mi ta bini cu algun informacion mas tambe tocante di Carnaval pa loke ta trata Cuerpo Policial. Danki señor Zweller. Bon tardi ledennan di pers di prensa. Ta asina ku e aña aki tambe Ministerio Públiko meskos ku aña pasá a kuminsá ta drai e proyekto Aktua Robes, anto bo ta sinti un bes. Ke esei ta nifiká? Ta n'e momentu ku bo hasi un infrakshon pa ku lei, un infrakshon ku por ta kontené un maltrato, pero un maltrato no severo, unda ku bo tin destrukshon di propiedadesnan, Unda ku nos tin menasa òf buracheria den públiko, na e momentu ei bo lo bo wòrdu detené, lo bo wòrdu hibá na un warda di polis. prosesá via di un fiskal ouksiliar. Anto na e momentu ei un fiskal lo ta na warda pa tuma mesora un desishon tokante di e kaso ei. Anto esei por enserá òf bo ta haña un transakshon ku bo tin ku paga, un but ku bo tin ku paga pa e infrakshon ei, òf bo ta wòrdu di dagvaar. N'e momento ku bo no por paga e multa ku nos tin, e ora di mesora bo ta wòrdu di dagvaar. Nos tin dos fecha planiá kaba pa tur e kasonan di karnaval, unda ku nos lo bai prosesá na mesora e ora ei na zitting. Ta asina si ku n'e momento ku bo no por paga mesora, nos ta tòg tene un konsiderashon ku bo, ku nos ta duna bo e dagvaarding, Pero nos ta pone e kondishon ku promé ku dia dje sinku di febrüari bo mester pasa na Ministerio Públiko anto paga e multa. Na e momento ku no hasiele e ora pa nos e kaso ta bai korte. Mi ta pasa palabra pa señora Scharai pa ku e por duna mas indikashon tokante di tur e multanan ku nos tin pa ku e dia. Representante di miembronan di prensa. Sí, tardi. Awor mi promé ku nos kuminsá m'a parti un lista di transakshon. Manera señora Danui a geef aan, lo tin e posibilidat ku na momentu ku bo wòrdu hibá warda di polis por bid bo aan un transaksi. E transaksi ei tin dos posibilidat pa misa bo por pag'é. Ta sea bo pag'é cash òf nos tin un swipe aparato tambe einan. Verder, si bo pag'é mes dia, mes momentu, bo ta haña un deskuento. Si bo no por hasi esei, e ora ei manera señora Noe a geef aan, lo bo tin te dia diesinku pa bo pasa kantor di Ministerio Públiko, anto bo paga bo transakshon, anto bo ta evitá ku bo kaso ta bai korte. Pues esei ta, aki nan nos tin e, ban bisa, nos tin e lista, mi kere esei lo wòrdu publiká despues ku tur e, ban bisa, Bedragnan ku por wòrdu di el na e momentu ei, tantu esnan over di vehíkulo komo e infrakshonnan ku señora Danui a geef aan awor. Sí, e ora ei nos a sigui. Nos a sigui ku algun informashon tòg ku nos ta kere ta di importansia pa lokual ta trata karnaval. Durante di e riba e dianan di marcha di karnaval, pues e sinku marchanan di banda riba ku ta marcha di mucha, momo hubenil, marcha grandi, despedida grandi i tiner parade, durante di e sinku marchanan ei, Nos lo bai tin e liña nuebe djesinku ku ta un liña kompletamente gratis ku suidadanonan por yama riba e dia di karnaval ei pa netamente kasonan, asuntunan ku tin di haber ku karnaval. Nos lo tin un sentro di komando, den e sentro di komando ei ta sinta diferente instansha manera polis, brandweer, FKA, dus ambulans, Rode Kruis y tambe hendenan di Corija Stars cu ta coordina e parti di carnaval. Pues por yama y si tin cualke pregunta of tin calke notificacion por haci esey. E centro of e number nuebe dje sinku ey lo e ta lo tiene cita na dje dos ora prome cu marcha sali. I un ora despues ku e último grupo yega final. Pues durante di e periodo ei e ora ei por yama e number nuebe djesinku si tin algu ku direktamente tin di haber ku karnaval. Pa otro asuntunan general di tur dia ku ta pafó di karnaval e numbernan nuebe djeshete pa kasonan no urgente Di nuebe djesun pa kasonan di emergensia ta keda na vigor. Tambe nos ta importante pa nos menshoná ku riba e dia òf durante periodo di karnaval aki a lo largo di e ruta tin kamaranan tambe di vigilansia. E kamaranan aki lo ta na puntonan stratégiko. Pues pa un i tur sa ku tin kamara di vigilansia esaki ku e meta pa nos por keda sigurá. i protehá tur hende i naturalmente pa polis por hasi su trabou di un forma optimal. Dus ta bon pa nos notifiká ku a lo largo di e ruta tin kámaranan di vigilansia i den mesun rosea tambe mi ke menshoná ku tin vehíkulonan polisial tambe ku tin kámara di vigilansia. Esei ta un den kuadro di e proyekto di kámaranan ku ta wòrdu instalá òf ku a kuminsá wòrdu instalá na Kòrsou aki. Vehíkulonan polisial tambe tin vehíkulonan polisial ku e kámaranan aki. Nan ta den e fase di tèst, pero si pa medio di e kámaranan aki nota un òf otro infrakshon, den konsulta ku Ministerio Públiko e imágennan lo por wòrdu usá komo prueba. Esei ta lokual mi no sa si señor Santo tin algu adishonal di mi parti mi aki por aki. Si, di mi parti kon tardi. Si, di mi parti tambe bon tardi. Mi ta kere mayoria kos a wòrdu menshoná kaba ku parti di zwerf di Ministerio Públiko. Mi ke enfatisá manera tur bia mi ta hasi pa ku e evenimentunan aki. Karnaval òf en todo kaso polis, pa ku karnaval no ta un hoofdrol, karnaval no ta di nos. Nos ta ei simplemente pa ehersé e trabou. pa nos por garantisá siguridat di tur hende ku a bin presensiá e fiesta. Anto semper mi ta bisa esaki, hopi bia nos ta kere ku polis ta focus riba e grupito ku no ta bin pa komportá. No, nos focus ta riba e grupo grandi ku ta bin pa disfrutá di marcha, ku ta bin pa disfrutá sanamente di evenemento anto pa bai nan kas sin un problema. P'esei nos tin pa garantisá ku tur hende ku a bin bin hasi esei por hasi esei. Anto si esei ta trese kuné ku nos tin ku aktua kontra un grupito ku no ta komportá su mes pa asina nos por garantisá siguridat di sobranan, nos ta hasi esei. Ta p'esei den kuadro di e proyekto Aktua Robes Sinti Un Bes nos aktuashon komo polis lo ta teniendo kuenta ku nos ta ku un evenemento públiko, un evenemento kaminda hende a bin pa gosa, pero sí kaminda nos aktuashon lo ta firme. kontra di esunnan ku no ta kumpli ku e reglanan pa asina nos por un bia mas garantisá seguridat di e pueblo. Zwerver a indiká kaba ku nos ta bai hasi uso di kamaranan i mas metodonan visibel i invisibel pa asina nos por garantisá seguridat i pa asina nos por vigilá di un manera mas efektivo i efisiente. Pasobra kada be kuerpo polisial ta buskando maneranan efisiente pa nos por hasi e trabou, anto pa asina nos por logra nos meta di e manera mas mas satisfactorio posibel. Esey ta loke ami tin di bisa di mi parti. Danki. Ok, e ora ei nos ta cuminsa cu e ronda di pregunta. Nos ta cuminsa cu señor Manuel. Corecto. Bon tardi. Mi tin dos pregunta ainda. Polis ta lo dirigi carnaval. Esey ta uno. Si ta berdad cu un comision di carnaval a instrui polisnan pa actua contra di, mi ta supone ta hendenan cu tin website, fotografonan, acord mi carta mi seca nos tambe, cu no tin nan badge pa saca nan for di completamente for di e area unda carnaval ta pasa. Bo tin e parti di organisashon, bo tin e parti di eksigensia ku nos komo òf altanse outoridat ku ta duna vergunning ta buta na e organisashon. Anto bo tin eksigensianan ku e organisashon mes ta buta. Naturalmente, di parti di polis, den kuadro di órden públiko, nos ta pidi pa tur hende ku tin un òf otro tarea den e marcha pa nan por ta identifiká nan mes. Pasobra si tur hende sa ku, por ehèmpel, un di kosnan ku nos ta hasi ta manda tur hende patras di gran hèk. Dios ta nifiká ku si bo no tin un manera pa identifiká bo mes ku bo tin un tarea, sea komo prensa òf otro instansia di di ayudo òf kuido, ku nos ta manda hende patras di gran hèk. Ta p'esei nos ta bisa di parti di organisashon, hendenan ku ta kubri e evenementu. Ke tipo di kos ni mester tin un manera pa nan por identifiká nan mes pa sigui no sa ku nan ta forma parti di esei. E papia di e badge di e organisashon. E badge di e organisashon? Si, esei nan a bisa, bon, nan a manda karta pa algun website, mi ta kere e karta mi robes e ka nos tambe, ami ta konseh'é robes. Anto ta papia di mester bay saca badge, ta papia di 150 florin, ta papia di 100 florin, anto mi ta kere cu e ta bira un problema. No, e carta esi mi no por papia di dje, esey si. Den carta pa nan a usa abou cu polis a wordo instrui pa esnan cu no tin e badge di e organisacion di Corinthians Stars pa saca nan, anto nan por wordo detene tambe. Loke ami por bisa ta, tur hende ku tin un tarea. Jammer ku mi no tin e karta. Loke ami por bisa, lòs for di e e parti ei, pasobra e parti mi no por para p'e nan skibi den keme kos ei den nan karta, lòs for di esei, loke ami por bisa ta ku hendenan ku no por identifiká nan mes, ku nan no ku nan tin un tarea, un òf otro tarea, anto si e bèsh ta bin for e korinchi òf si e ta bin for di nan radio òf si e ta bin for e asosiashon di prensa, Esei mi no ta diskutí riba dje, pero hendenan ku no por identifiká nan mes adekuadamente ku nan ta bezig ku un tarea, eseinan nos ta atendé ku nan. Mi ta bin ku e punto di kon so aña pasá no sa ku señor Samuel ta sa di e problema ku mi, ku un miembro di bosan, anto ku kere saka mi pasobra mi no ta tin e bèks di meo. Anto mi a mustr'é ku, tende, mi ta periodista, anto mi ta kere riba un via públiko, No por stroba mi di hasi mi trabou. Anto medio su pech no ta para pa ami ku mi mester tine pa hasi mi trabou si. Bon, e insidente spesífiko si señor Gary ta para nos a papia riba dje, anto mi ta kere esei pa loke ta trata medio awor aki tin otro instancia tin mi ta kere e partinan ku nos ta tin fine tune, pero si mi ta bisa nos tin sierto exigencia ku nos a pone komo polis pa ku Los for di ki tipo di badge of whatever, kon nos ta verwacht ku prensa ta komportá, e konosido distansia entre e lastu vehíkulo di prensa ku ku e kuminsamentu di e marcha, e parti ku ta hasi promoshon tambe, kon leu nos ke p'esei ta, p'e nos trobe marcha ta eseinan ta eksigensianan ku nos a buta, anto ta eseinan nos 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 a trade off kontra dje. Anto mester ta bon kla si no ta asina asina ta detené. Ta pensé, no, no, e carta ta pará asina, e carta ta pará. Ta pensé mi di, e, e, bo ke tin un problema grandi. Si, no, detenshon ta kai den momento ku sea polisnan ta mira òf inderdaad ku tin un infrakshon di lei. Anto polisnan tin hopi poder ku hendenan ku ta rabia, ta bebe, etcetera. Anto dado kaso nan ta kuminsá insultá polis. Nan si ta un infrakshon ku nos no lo aseptá. Ya, mester tin rèspèt, mester tin rèspèt pa nos kuerpo polisial. Anto nos lo bai actua cu man duro contra di esey. Mester Señor ta keda netjes cu nos polis, na keda papia netjes cu nan, lo no ta un detencion ay. Unico cos cu bay via ley si. Ok, señor Johnson. Relaciona cu e campaña cu a anuncia siman pasa, cuanto motorcycle a confisca y a caba? Cuanto fever a para? Tin tin datos di esaki? Wak, di loke ku mi por bisa, mi no tin e kantidat ku a konfiská. Loke sí mi por bisa, e entre otro jump upnan ku tabatin despues djei i otro aktividatnan ku tabatin despues djei, ya kaba e mensahe a yega hopi kla. E mensahe a yega hopi kla debí ku nos tabata mira ku bèrdat e tur hendenan ku tabata bini den e área kaminda e aktividatnan di karnaval tabata tumando lugá, tur tabatin nan nan kosnan na òrdu, nan tabatin nan hèlmnan, e e vehíkulonan ku a wòrdu kontrolá, tur tambe tur tabatin nan dokumentonan na òrdu. Pues nos a bisa ku e mensahe yega i nos ta spera tambe ku ta e komportashon ei ta bai sigui durante di e marcha di karnaval ku ta bai bini. Bon Dani, mi ta tin dos pregunta por ta pa señora Scharbaai. Tin para eenvoudige mishandeling riba e karta. Ken ku komprondé bou di eenvoudige mishandeling? Esei ta e pregunta ku señora Danuelo por por kontestá, kiko nos ta konsiderá? Nos tin diferente manera kon bo por maltratá un persona. Anto ta dependé kon bo maltratá, ta ki lètsel e ta haña, ta na e pida ei nos ta wak lori si e ta ernstig, zware mishandeling, òf si ta eenvoudig. Si dado kaso hende nan un klap na bo kara, bo kara ku un hincha, no ta un hematoom, nada esei nos ta konsiderá bijvoorbeeld bou di un eenvoudige mishandeling. Dado kaso e klap ta asina duru ku e moketa òf e tin un renchi, anto e kara ta habrí na sanger, pa nos ya kaba di un grado hopi mas haltu ku e ora ei si, bo mes por komprondé, nos no por bai doe òf simpelmente ku paga un multa. Dus den e kaso ei lo e prosedimentu normal lo sigui unda ku lo fòrda enkarselashon, anto ku e probabilidat ku lo bo wòrdu tresé dilanti di asta hues komisario pa tuma un desishon tokante di bo detenshon. E otro pregunta ta over di openbare dronkenschap. Durante karnaval hendenan ta bebe hopi. Ta bai midi laga hendenan supla. Tin un kantidat, un limite ku nan por bebe? Meskos nos mira den eksterior ku na sierto paisnan, Merka, Europa, bo no tin mag bebe pasa un limite pa bo kore outo of algo asina. Kon ta bai kontrolá esei? N'e momento aki e aparato ku bo ta papiando di dje nos no tine full, lokual ku nos ta bai over di dje ta pa midi e manera manera semper nos a midi e dronkenschap. Mester ta obvio ku e persona aki ta dronken, e no por para riba un pia, e kolèntro ta hole, su wowonan ta kòrá kòrá. Dus n'e momento ei un polis e ta train riba e Pirenee sa ku e persona aki en ieder geval no por subi un auto n'e momento ei e mihó kos ta pa bai ku nebe. Ja, dus e blaastest manera nos e blaastest ainda akinan na Kòrsou nos no tine manera bijvoorbeeld Hulanda tine. Pero si e ta gewoon el a bebe anto ta pará den un grupo e ta haciendo nada. No, bo bo por dal manera un dos Dos. Aña pasá nos a pasa e proseso aki kaba, anto ami mester bisa ku e kasonan di openbaar dronkenschap tabata minimal, pasobra tabata tin segun mi na dos kaso kaminda hendenan ki tabata ègt asina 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 fuma ku nan a kuminsá ta buska problema, nan ke bringa ku famia, ora nan yega warda ta bis'é drumi un ratu pa e por bin bei, dos ora despues e meneer ta pará ke men den mesun lugá ta wak star su dilanti, dus e ora den e momento ei bo no por hasi nada kuné tampoko paso e no sa mes ken e ta, e no sa su nòmber, e no sa adrès, e konosé famia, e konosé niun hende. Einan bo ta bisa ba yega na e grado ku bo a pas'é, pero si ta tanti kaya bo ta ku bo hendenan ta bebe tur hende ta zòrg pa otro yega kas veilig. Sorry, si nos bay wak esey, mi ta kere ta tur hende bin wak. No, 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 e nos no. Bo ta echt e ori, but mira ke persona no ta in staat mas pa e por, pa e por na. Si. Señor Schrader a bisa ku despues di e sinku di februari e nan por pasa buska nan auto o si si ta trata di un persona ku no por no ta tin e sèn pa paga su seguro of algo asina. Por ta dje sinku februari tampoco lo no tin e sèn ei. E autonan ku keda atras, ki ta pasa ku nan? Ta wòrdu bendí na fundishi, nan wòrdu crush, ki ta pasa ku nan? No, wak, loke ku m'a splika awor ei tabata simplemente pa e vehíkulonan di kategoria manera motorcycle, brommer, scooter ku quad. Pa loke ta trata autonan, autonan ku den karnaval òf den e, al lado dje ruta di karnaval nos ta e mayoria bia autonan ku ta mal parke. Eseinan nos ta tambe nos ta kita. Esei autonan ei nos ta bai warda nan, nos kita nan, nan ta bai Isla Berde, einan nos ta warda e autonan i despues ora ku karnaval kaba ku e doño bai buska su auto natural e ta mira ke no ta kaminda el a parkera e malu, anto e ora e por yama nuebe dje sinku òf nuebe dje shete pasobra nan tambe lo haña e lista unda e auto kua ta e autonan ku nos a kita i e ora ei si a esaki na Isla Berde e auto ta. E ta bai na Isla Berde na momento ku e paga e kran ku a transportá su outo, e ora ei e ta sali ku su outo bèk. Si resultá ku ora ku nochi sera ku nos tin ku bai, anto e outo tin outo ei den ainda, e outonan ei sí ta pasa bai kurá. Pero e ora e outo bai kurá, e proseso di kurá ta konta normal e ora ei ke mester paga pa e dianan ku e outo keda na kurá, dus gastu di kran, etcetera. Si un pasa un wak bien auto caba, si un ta bien einan. Na na unda? Na cura. Si, si, pero esei ta autonan cu ta kita gewoon riba caya durante di controle ki eseinan. Pero si nos papia specificamente di e e al lado dje ruta di carnaval ki eseinan, esei ta autonan cu bia cu ta mal parkea. Si resulta cu ta un auto cu wordo controla y su documentonan no ta na ordo, e proceso di cura ta sigui normal. Esei si ta bay Isla Verde. E ta bai direct cura e mesun procedura di semper. Na final mi tin un pregunta pa señor Sabo. Dikon no henter aña? Dikon ta juist solamente den temporada di carnaval ta hasi cos? Pasobra ta tur hende tin na mes regla? Mi ta kere pregunta no ta ami direct mi ku kontestá pidi pero djis pa mi elabora mi ta kere OM por duna un splikashon mas tantu riba esei. Naturalmente henter aña bo tin ku kumpli ku regla i naturalmente henter aña ta trade op. kontra esei tambe. Pero esaki ta un proseso spesífiko mirando ku karnaval den e temporada aki anto i meskos ku mi a splika tambe dia di asuntu di fever ku den e temporada aki bo sa ku tin un intensidat den tipo di komportashonnan aki. Anto ta pa duna nos un instrumento pa nos por aktua rápido, sanshoná hendenan di un manera rápido pa e mulina por sigui drei. Ke men durante di aña tur e lokenan ku ta bin aki riba riba e lista nos ta trei wak kontra dje i sankshonnan normalmente ta kana den e prosedura normal. Pero esaki ta un instrumento pa den e dianan aki konsiderando ku bo tin un kantidat di evenemento tras di otro, konsiderando ku bo ta atendé ku masa pa bo por tin un un efekto mas rápido riba e e komportashon. Señora, ta mihó ku tene kos ku henter aña? Ta asina ku tin dos, laga nos bisa, akshon ku nos tin awor aki, ta e akshon aktua robes i sin robes, pero tambe ta basta awor, pasobra e fila ei ainda nos no a elaborá riba. Antes ta ku e preventiefouillering ta keda na vigor na banda di e ruta tambe di karnaval pa nos por salvaguardiá ku e no tin vuurwapens ku nan tampoko no. Dus e controle lo sigui. Dikon no henter e ai ya aktua robes sinti un bes ta ègt algu ku nos tin awor aki pa karnaval so pa nos por aktua rie duna un transaksie òf un dagvaarding. Anto den momento ei nos a du e zaak sneller af. Kisas tin tin preguntanan manera dikon awor ki si nos ta trek ariba e helm ku e persona no tin riba su kabes anto pafó di karnaval no no ta asina. Polis mester dirigí nan mes tambe riba e infrakshonnan ei gedurende henter un aña. E men lokual ku tin tur e infrakshonnan ku tin den buki di tráfiko òf den buki penal polis mester trek òp. Awor aki lokual ku bo ta haña ku ta den un periodo kòrtiku nos ta pone lus ariba, pero mester ta asina ku gewoon gedurende e aña polis ta kontrolá e kina ei. E ta duidelijk? Pregunta? No. Sí, Dani. Tabata tin un inspekshon di e ruta di karnaval e aña aki? Sorry. No. Dikon no? Wak, normalmente nos tin otro instancianan cu ta atende otro aspectonan di ruta, anto esey no ta no ta cay bou di nos. Mi no sa, mi no por papia pa nan, mi no por bisa kico kico nan a haci e aña aki y con nan rol di conseho tabata traha pasobra nan tur nos tur Komo organisashonnan i instansianan di gobièrnu tin un ròl di konseho na nos na nos mandatarionan. Mi no por bisa ku e aña aki kiko nan a hasi, dus esei mi no por bisa, pero mi por bisa si ku no ta un parti di nos tarea e inspek mi ta kere flota dul riba e parti di edifisionan e tipo di kosnan. Esei no ta nos parti di tarea, anto e aña aki e asuntu di routing no tabata un issue ku nos a partisipá na dje. Mas pregunta? Sorry? Ja. Mas pregunta? Sí, no. Ami tin ke bai eshu di asuntu di hèlm i e artíkulo 109 ei. Awor ku mi ta tende buraku na orea, por ta por splika un tiki mas? Pasobra si ku mi tur hèlm ta será, Sí. tin un buraku na orea, tin un hèlm. Sí, e hèlm ta será, pero bo mester por bo mester por tende kuné. Tin dje hèlm ta Asina será, no tin ni e espasio di wanta shòk ei. E konsekuente konsekuensha ku e ora ei ku bo ta kore bo no ta tende niun nada mas ku ta ku tin rònt di bo. Anto e ora ei ta preferiblemente bo tin e hèrmunan ku tin e burakunan na altura di orea dor ku ta tapá einan ku bo por skucha si tin si tin algu. Oke, eso di algu ku ta un diskushon bou di gruponan di motorcycle ultimo dianan aki ku a bin esaki grandi hopi hopi grandi. Pasobra no hende no sa kiko ta spesifikashonnan di un hèlm adekuá te ora ki kurso di papia. Sí, wak, ta p'esei nos a trese esaki dilanti. Ta hopi importante pa mi bisa esaki, pasobra kisas tin sierto gruponan ta pensa ku debí na e forma ku nan ta kore, nan lo no mester tin un hèlm ku ta loke nos ta konsiderá hèlm adekuá. Pa nos, nos no ta hasi distinshon di niun persona, ni niun grupo den e forma ku nan ta kore na motorcycle. Fela momento bo tin un motorcycle, bo tin un scooter, bo tin un brommer, Ta wòrdu ta spera di bo, ta wòrdu verwagt di bo ku bo tin un hèlm adekuado. E diskushon ei ku pasó ami ta kore tal manera, ami ta kore tal manera, nos no ta bai bira. Si mi por si mi por djis duna un un verlangsverbo riba e pida ei, mi ta kere tin hopi e dianan aki mi tambe a tende hopi kos, hopi hende ta manda kos pa mi tambe personal of via wak. Tin un par di kos ku nos no tin ku brua na Hulanda, Merka, Otro paisnan e reglanan ta otro. Cierto paisnan ta haci distincion entre tipo di scooter, entre tipo di motorcycle. Consecuentemente den nan leynan, den nan reglanan nan ta mara esey na e tipo di dot cu bo mester tin, dot un, dot dos, dot tres. Bo comprende? Anto pero akinan nan tur hende tin comprende cu den e ley di trafico aki no ta no ta haci e distincion ey. Kemey mi por bisa bo Un poko di hende ta manda un kos pa mi sa mi si dòt unu ke men dòt un ta pero e ta dòt un. E ta dòt si. Pero esei nos nos lei paso e e dòt un i ta traha pa un tipo di vehíkulo ku ta kore ku tal velosidat pa e motibu ei nan ta konsiderá ku si e vehíkulo ta kore ku tal velosidat ei e e protekshon ei ta sufisiente pero atrobe Nos lei no ta hasi e tipo di distinshon ei pa ku e vehíkulo, anto ta p'esei nos no ta hasi distinshon den e tipo di hèlm tampoko. Manera su a bisa hoy nos ta nos ta papia di orea, pero e buraku den orea no ta p'esei, mas splika un par di be ku esei ta inserá pa nos kiko ta un hèlm lòs for di material, ke tipo di kos ni ke ta e parti ke ta kubri tambe manera mas splika un par di be bo voorhoofd te na bo garganta ku bo parti ku bo kumsa ke ta tapa bo kabes tapa bo oreanan tambe. Ku un voorziening ku bo por skucha, skucha tráfiko, skucha hende ku ta papia ku bo, anto ku ta mara bo i bo bo i bo bo i bo kachete. Esei ta loke ta minimal. Ke men e e e e schildpad nei, no, helm, orea, tapa tras patras bo garganta, tapa bo voorhoofd. Anto tin integral helm, tin helm ku vizier, tur eseinan ta ta bien seka, pero esaki ta minimal pa nos. Anto e siguiente pregunta, tin gruponan ku manera boso mes ta bisa diariamente riba kaya ta bo bo abri pero ta para nos tro aki ora? No, esei no ta e kaso. Manera mi a splika un bia kaba, eseinan tambe nos ta atendé. Mi tin ku bisa adishonal, verder a bis'é kaba, mi ta ripará ku henter e komportashon di e hendenan ku ta kore motosaikel a kambia bastante despues ku nos a duna e informashon. Te ainda nos ta mira gruponan, individuonan ku ainda no ta kore ku hèlm òf komportá nan mes. Anto esei tambe nos tin ku aktua kontra dje. Ora nos topa nan, nos ta aktua kontra nan den manera mas responsabel. So manera mi a bisa bia pasá kaba no ta solamente persiguí nan òf no persiguí nan, pero tin otro métodonan ku tambe nos ta nos ta usa pa a lo largo yega nan. Dos pregunta mas. Eigenlijk señora Schuirbay a cuminsa bisa cu aña pasa no ta tin dje tantu casonan di openbare dronkenschap. Kico ta tin mas tantu aña pasa? Kico nos a constata aña pasa mas tantu? Loke mi por conta tabata ta wel hendenan cu nan papelnan di vehiculo no tabata na ordo. Tabata tin hendenan tambe cu no ta tin un rijbewijs valido. Verder tabata tin bastante caso di helm tambe. Ya, e otro e otro infraccionnan mi ta kere hendenan a comporta nan mes hopi bon. Mi mester bisa cu el a cuminsa aña pasa na e periodo di Pina Parade. Anto cu den anochi ey tabata tin bastante detencion, tabata e un distancia mas druk cu nos tabata tin. Pero despues di eynan bo por a mira cu siguiente dia tabata carnaval di banda abao. Anto e efecto tabata hopi bon, so bo ta mira cu echt tin hal nan riba cabes ta sali kemen cu bo no por a pensa cu nan ta tin. Dus en principio esey ta ta. Esey nan ta ta e cosnan cu mas a hala a hala atencion. Anto cuanto ta e montante cu boso a colecta aña pasa? En total? Esey na na transactie? Si. E hopi. Aña pasa boso a procesa esey, no te acorda? Si, mi ta acorda hopi pey pey cabes, cuanto di algo. Si tabata ta na e transaccionnan cu a wordo paga. Zeg maar mes ma mes or. Si biaha aki nos tene kuenta ku nos duna e nan un espasio pasobra hopi biaha bo ta mira ku kisas e no tin e sèn awe pero den kurso di di e siman e por ma misa yega na dje anto nos ta duna e posibilidat ku si bo pag'é manera ke kanda bo bo pag'é mes dia bo ta haña un korting di ongeveer nos bisa 15% si bo pag'é den e siman ku ta te ku dia 15 bo ta paga e transakshon ku tin riba e formulario aki. Si bo kaso zeg maar bai dilanti ora nos papia di un boete bedrag. Ku ta bira un subida di minimal 20% òf loke e momento ei. Bon? Ok, awor si mas pregunta, mi ke gradisí boso.